31. oktobar, na današnji dan 2015. godine sam uradio oksalnu i taj dan je viđeno da pčele unose polen. Sunčan dan, ovako isto kao i danas. Možda je bio malo topli, nekakav svjež, jer je ujutru 9, po danu možda 14, 15 i to je kratak dan. Znači već u 15 sati ide dole, u 16, još u 17 je opet 9. I mislim se da li da uradim tu oksalnu još uvijek, ali mislim da neću iz razloga što je bilo mrava koji su nosili onu varovu pa je nisam vidio. A druga stvar, što puno puta sam tretirao, znači ispalo je 9 puta da sam tretirao, pola varored, pola varolik. Eto, ja mislim da je to dovoljno, čak sam i ono što je puno bilo varoje dao jednu tabletu medopip, pa smo neki dan vidjeli da je palo 5, 6, 7 varova. Eto, i to je jedan podatak gdje vidimo mrave, ne trebamo se iznenaditi što nema varoje. U nekim trenucima čovjek ne razmišlja o tome, onda se sjeti nekad da je negdje pročitao ili mu je neko rekao, pa to je normalno, ako si imao mrava u toj košnici, kako ćeš očekivati da vidiš varovu? Eto, vidiš. Doduše, one pune podnjače, tu je druga priča. Samo onda moraš ubaciti onaj papir, jedan najbolji je onaj masni papir od kalendara, ono bijelo, ono nazad što je, okrene se odozgu, a dole slika. I malo pouljiš 2-3 kapi ulja i rukom rastrljaš, tako kad padne varova, to govorim za pune podnjače. Kad padne ona dole, ona se zalijepi, ona ne može iz onoga ulja, iako je to tanak sloj, ona ne može maknuti u slučaju da ostane živa. I kad izvadiš taj papir, ukloniš leto, izvadiš papir i onda ćeš znati pravo stanje, a tu nema mrava. Neće on unutra ući. Oni idu dole u antivarova, dole u onaj lim, u onaj ple i gore idu u ralnicu. Rijetko koji će ući unutra, nisam vidio. Osim one osije, ona zna se provući. I evo ovo, na primjer, sad što sam htio neki dan što sam govorio, evo vidite. Znači, leto je okrenuto prema sjeveru. I ujutro sunce izlazi ovamo. I evo ga. Šta će ono? Ne može ono ništa tu da vidi. Nema šansi. Ne može vidjeti leto. Tako da imamo jug sunčan, imamo zapad. Istok. Sve imamo, sam sjever ne vidi. Eto. Istok je sunčan, jug je sunčan i evo imamo i ovaj dio, sad će biti osunčan. Sad sunce treba ovamo da prođe i on će biti osunčan. Samo sjever nam ostaje cijeli dan bez sunca. Tako da ne treba okretati košnice prema sjeveru leto. I onda zima kad dođe, tu kad puhne njoj, ona više troši hrane. Što kaže, neće ona umrijeti od toga, ali ona više troši, njoj puši. Potpuhuje, što kaže. A ja, nema potrebe ovo raditi, treba gore okrenuti košnicu. Ali ja nisam mogao okrenuti gore košnicu zbog ovdje ovih ljudi, tu ima puno djece i rade ovim njivom ovamo lijevo desno, tako da pčela kad izlazi ona će otići dole i gore i ode dalje. A kad bi ovamo, ona bi pravo gore išla prema onoj kući i tamo bi možda napala tu djecu. Možda, ne kažem da bi, ali
ima već slučajeva je bilo. Nisu ljute, ali ne vole da im se stane na put. Znači, ko voli da mu neko stane na put, jel tako? Evo tu, evo bašta, 5 metara od njih, ali je iza njih. I ovima ovdje, kad je bočno, ne smeta. Ne smeta, one tamo nikog ne diraju. Iako sam ja i tamo imao mrežu, eno još uvijek imaju te neke stative, ovdje sam ove poskidao, i one idu visočije, tako da onaj dole što obrađuje zemlju, njega ne dira. A kad ovako nema, ako im je tam putanja da idu po vodu, onda je taj neko ko tu se nađe gotov. Neće ga možda odmah napast, ali će ga jedna napast 100%. U roku od, na primjer, ako se zadrži 5 minuta, sigurno će ga jedna napast, jer on je tu stao, ometa. A ako su ljute, onda će ga napast nekoliko. Normala. Niko ne želi da mu neko put presjeca. To se zove tako nešto, put. Putanju. One ne dire, evo ja tu sad sam kretao se, ništa one neće, ma ne gledaju me. Iako ona jedan stari pčelar kaže, znaš šta kaže, neka su one ljute. Ma što će biti ljute, bola, ja stao blizu njih, metar napadoše me, odmah mi glava otekla. Kaže, one koje su ljute, one će i donijeti. Isto kaže ko žena, kad je ljuta radi, kaže, sve u redu u kući, pa to sve čisto. Znači, ljuta žena, ljuta pčela, isto ti je tu. Nemam pojma, mora biti svašta da se malo našalimo kroz ovo sve. I eto vidiš sada, nema osa, nema stršljanova. Iće jedan kolega kaže da to je haos, koliko mu je košnica uništilo stršljen i osa. Iako ona jedan u komentar je napisao, kaže, najbolje je matice stršljena ubit na proljeće. Čim vidiš to, fata je. Ako je ne ufatiš, 10.000 stršljenova će ti doći kasnije, pa će te ometat. A one ose, one većinom su u zemlji. I zemljarice, one nekako i tako zovu, zemljarice ose. Vidio sam ja jednom ovdje, sam kod sebe imao ovdje u ovoj bašti i jedva sam ja to riješio, jedva. Imao sam i ubod jedan u glavu, glava boli od njih. Kad osa ubode, ona ne umire kao pčela. Ali zato gdje god da te ubode, glava boli čitav dan. Ne možeš to riješiti. Nekako taj ubod njihov u glavu udara. I nema i više ovdje, a bilo je gnijezdo u zemlji. Znači iz zemlje izlazi. Pa vidite vi sada, ako imate gdje to, da vidite da one ulaze i izlaze, to podhitno treba nekako riješiti. Ne možeš riješiti ničim ovo, nečim čime se ti nadaš. Najbolje je uzeti taj sprej neki. I za stršljanove, ako vidiš da je rupa u drvetu ili negdje da je smješteno u potkrovlju, u krovu viri, ulaze, izlaze, najbolje rješenje je sprej. Zakon. Posprejaš i nema više, sve to popada ko ljesa. Eno sad ovdje nema više ni osje ni stršljena, ali zato imaju ove muhe, to je navalilo, to je navalilo, gledaj muha. Crni se od muhe. Puno je muhe i nimaju nekakve mušice čudnovate. Ali one će unutra ući, gledaj. Neće muha pčeli smetat, ali nikad se ne zna, bolje je nju otjerati. Hoćemo vidjeti ovdje šta ima. Aha, ovo je u moju novinu pojedoše, evo ima ovaj jedan, vidi ovo, gledaj. Došao tu. Znači, novinu mi pojedoše i evo jedan mrav ima. Sad ćemo da vidimo ima li varoje. Evo mrava, znači oni tu varovu, oni su nju odnijeli. Nemam ja šta onda gledat.
Ako budem ugledao poslije, javit ću da ovo vratim. Znači, novinu mi pojedoši. Eto. Ali su site. Evo sad zamirisa pravu iz košnice, onaj miris košnice zamirisa kao da sam košnicu otvorio. Tako fino zamirisa. I ovako uvijek na podnjači možete vidjeti šta se tam dešava. Ništa one med ne diraju, znači nema opiljaka meda da spada, već ovu gore novinu zezaju. Možda bi je trebao izvaditi, ne znam. Sad se mislim da to uradim. Da vidimo da li ovdje jede novinu. Ovdje nema ništa. Ni novinu, nikad ovdje nije bilo ni novine, ni problema s novinom, niti je bilo mrava, niti je bilo varoje, u ovoj košnici. Tu nikad ništa nema. Eto, to bi bilo to za danas. Vidjet ću da ovu novinu uklonim, da je samo stavim u onaj dio gore gdje je ona rešetka gdje se stavlja pogača. Tu sam prve 2-3 godine tako stavljao i bilo je dobro. Ne znam što sam sad malo promijenio, bez vezi. Opet ću to da odradim, ako budem sad nekad otvarao nešto da to riješim, ako budu opet ovako, da pogledam, ako budu jele ove novine, ne bi trebao biti znak da su gladne, jer sam gledao da imaju. Zato me čudi ovo. Ali opet ću da povirim ovdje ovu, zašto one jedu ove moje novine, kad imaju tamo hrane koliko hoćeš. Eto, to bi bilo to za danas. I ne znam da li da ovu povirim, da vidim šta se dešava, da li ima matice, jer tu sam ubacio novu maticu. Rečeno mi je da provjerim da li je ima. Pa vidjet ću, ne znam hoću li danas ili ću to u subotu raditi. Nešto danas nisam nagodan. A od 4. javlja kišu i nevrijeme. Tako da, ali opet poslije će biti lijepo vrijeme. Tako da do 4. ovo trebam da pregledam. Gledaj, evo je mušica. Muha. I da vidimo ovdje još ovo. Ne vidim ja, nisam ponio ni naočale. Ali evo šta je ovo. Ovo šta je. Može li biti ovo varova? Ne znam, ne bi trebalo ona ovako da se kreće. Uglavnom nešto je bilo tu. Ona ne hoda ovako, ali eto. Neki je neprijatelj. Ona odmah osjeti, gledaj. Mravi su tu i oni to nose, eto, to je to. Nema varoje, zato ima mrava, to što sam malo pregovorio. Evo jedna ovdje. Varova. I nisam, ja mislim, više vidio nijedni. Ali eto, i jednu kad vidiš, to je jedan znak da ima te robe unutra. I to bi bilo to. Malo treba počistiti, slobodno očistiti okolo, naokolo. I ja volim da je što visočije od zemlje, radi ti neki neprijatelja, štetnika, miševa i možda vlage i tako dalje. Vlaga je opasna, velika je to nevolja. I medno.